Estamos en la comuna de Renca. Y efectivamente, acá está la calle. Don César, por favor. Aquí tenemos la calle y, por supuesto, está dispuesta para que se detenga el transporte público. Hay varios hoyos igual, eventos, como le gusta decir. Ahí llegó la 110, por ejemplo, que va en dirección a Renca. Pero aquí está el paradero y el paradero apunta hacia el otro lado. O sea, si uno teóricamente entiende las cosas como va, uno tendría que esperar la micro en esta posición, mirando hacia la autopista o hacia la carretera. Esas son las incoherencias que en estos momentos tenemos Julio, en este paradero, que en análisis de cómo está el lugar, de cómo está el espacio, la construcción todavía de hecho no está terminada, pero está mirando para el otro lado. oye, Julio, pasó el ingeniero del puente Caucao y gritó que son tontos. No, pero ¿tiene algún sentido? O sea, ¿por qué se hizo Sí, así, querido? definitivamente. ¿Cómo va a o sea, tener sentido eso, Nata? ¿Pero por qué se hizo así? No sé, po. A ver, en conversaciones de equipo abrimos en debate. ¿Ya? Nos dimos cuenta que, corremos un poquito más para atrás, la vereda es bastante angosta. Ya. Lo analizamos de esa forma. Y los diseños de estos paraderos son un diseño base, están en casi todos lados de la región metropolitana. Entonces, si poníamos el paradero hacia allá, se acumulaba la gente y había poco tránsito peatonal. Entonces, si pones el paradero hacia el otro lado, vas a tener, entre comillas, un mayor desplazamiento de peatones. Así lo entiendo yo, así lo tratamos de entender nosotros y tratamos de justificar.